Jumaik, sidang Malai Tuo, sidang Babayangan, sidang di Koto Mangge. Kito sapakaik sadoe kito lauak kito patiahan baliak. Lauak kito patiahan. Datang enggau-enggau bawa batu. Kan lah putuih sidang tu kan. Lah sidang. Yang partamo kito rencana ka maambiak lauak. Ya, kalau mau rapek pimpin laki-laki aja ya. Iyo tu. Setuju nak kito lauak kito ambiak atau indak lauak dulu? Setuju, kito lauak dah ambiak. Bari tu. Guru Kalantang. Nah, itu tak. Kecek weh tu. Iyo. Itu ambiak main sinan tu. Baik itu, Pak. Ndak baa tu, Mak. Asa tangah itu, nah. Dia lagi.